Mi rivà la peraule dal Signôr: Fi dal om, feveliur ai fîs dal to popul, disiur: Se intune tiere o fâs rivâ la spade, e la int e cjape un dai siei e lu met di vuaite, s'al viôt la spade a rivâ cuintri de tiere, e al sune la trombe, e al disvee il popul, e un al sint il sunôr de trombe, ma no si disvee, e a rive la spade e lu gafe, alore il so sanc al cole parsore di lui. Al à sintût il sunôr de trombe, ma no si è disveât. Il so sanc al cole parsore di lui. Se invezit lui si svee, al à salvade la sô vite. Ma se la vuaite e viôt a rivâ la spade, ma no sune la trombe, e il popul nol si disvee, e a rive la spade e a cope cualchidun, chel al è colât par colpe sô, e jo i domandarai cont dal so sanc a la vuaite. Po ben, fi dal om, jo ti ai metût vuaite pe cjase di Israel. De mê bocje tu sintarâs la peraule e tu ju disvearâs par me. Cuant che i dîs al trist: Trist, tu âs di murî, se no tu fevelis par fâ rinsavî il trist de sô condote, lui, il trist, al murarà par colpe sô, ma a ti ti domandarai cont dal so sanc. Se impen tu âs disveât il trist de sô condote par che si mendi, e lui no si mende de sô colpe, alore il trist al murarà par colpe sô, e tu, tu varâs salvade la tô anime. Cumò, fi dal om, disi a la cjase di Israel: Vuatris o diseis cussì: Lis nestris ribelions e i nestris pecjâts a son parsore di nô, e par colpe di lôr o stin lant devant daûr. Cemût podarìno vivi? Disiur: Pe mê vite, sentence dal Signôr gno Diu, no ai gust di sigûr che il trist al mueri, ma che il trist si mendi de sô condote par che al vivi. Mendaitsi, mendaitsi de vuestre brute condote, e alore parcè mo varessiso di murî, cjase di Israel? Fi dal om, disiur a chei dal to popul: La justizie dal just no lu salvarà s'al devente cjaviestri, e la tristerie dal trist no lu fasarà inçopedâ se si slontane de sô tristerie. E il just nol pos vivi in gracie di jê s'al pecje. Cuant che i dîs al just che al vivarà, se lui si poe tor de sô justizie, ma al fâs il mâl, dute la sô justizie no sarà plui ricuardade e al murarà par colpe dal mâl che al à fat. E cuant che i dîs al trist che al à di murî, se si mende dal so pecjât e al rispiete la leç e la justizie, al torne ce che al à pegnorât e ce che al à robât, al va daûr dai comandaments che a dan la vite cence plui fâ il mâl, chel al vivarà, nol à di murî. Ducj i soi pecjâts no saran plui ricuardâts, al à metûts in vore i comandaments e duncje al vivarà. Ma chei dal to popul a disin: No je juste la condote dal Signôr, cu la cuâl che e je la lôr condote che no je juste. Se il just si bute malamentri, nol è plui just e al fâs il mâl, par chel al mûr. E se il trist si mende de sô inicuitât e al rispiete la leç e la justizie, par chel al vivarà. Vuatris o disês: No je juste la condote dal Signôr. Po ben, us judicjarai jo ognidun seont la sô condote, cjase di Israel. Tal 11esim an, ai 15 dal 10im mês, co jerin in esili, al rivà di me un di chei scjampâts di Gjerusalem a contâmi: E àn cjapade la citât. La man dal Signôr si jere poiade parsore di me inte sere, prin ch'al rivàs chel ch'al jere scjampât. Lui mi vierzè la bocje a buinore, prin che chel al rivàs di me, mi vierzè la bocje e o finì di jessi mut. Mi rivà la peraule dal Signôr: Fi dal om, la int che e vîf framieç di chês ruvinis, te tiere di Israel, e va disint: Abram al jere adiriture di bessôl, cuant che al à ereditade la tiere. Nô, ch'o sin in tancj, o sin parons de tiere par ereditât. Po ben, disiur: Il Signôr al dîs cussì: Vuatris o mangjais cjar cul sanc, o alçais i voi viers dai vuestris idui e o spandês il sanc. Volaressiso cumò ereditâ la tiere? Vuatris si sês fidâts des vuestres spade, o vês fatis robatis, ognidun al sporcje la femine dal so prossim. Volaressiso ancje ereditâ la tiere? Tu ur disarâs cussì: Il Signôr, gno Diu, al dîs cussì: Pe mê vite, chei che son framieç des ruvinis a colaran di sigûr di spade, e chei ch'a son fûr pe campagne, ju ai destinâts in past a lis bestiis, e chei ch'a son platâts tes busis o tai forans a muraran di peste. O fasarai diventâ la tiere une desolazion cussì grande ch'o restarês intrunîts e a cessarà l'arogance de vuestre fuarce e lis monts di Israel a saran desoladis, che nol passarà nissun par li. A ricognossaran che jo o soi il Signôr, cuant che o varai fate deventâ la tiere une desolazion cussì grande, che ju lassarà intrunîts, par colpe di dutis lis porcariis ch'a àn fatis. Fi dal om, chei dal to popul a cisichin cuintri di te, adôr dai mûrs e tai andits des cjasis, e si disin un cul altri: Anìn e sintìn la peraule che nus rive de part dal Signôr. A vignaran di te a pleton, si sentaran devant di te e a staran a sintî lis tôs peraulis, ma no lis metaran in vore. Di fat, a son come inamorâts, lis metin in vore dome cu la bocje, e il lôr cûr al va daûr des lôr richiecis. E tu, ve, tu sês par lôr un cjan di inamorâts, cuntun biel aiar e cuntun compagnament ch'al plâs. A sintin lis tôs peraulis, ma no lis metin di sigûr in vore. Cuant che però dut chest al sucedarà, e al sta za sucedint, a ricognossaran che framieç di lôr al à vustât un profete.